Hingkai haino hai lamsufiro jotno taisa ani katal blogo hingke norok bahai tong kha khlai kahamna tongna hanai hingke taisa ang tini norok ni bagoi video katal ti haijak norok paya saknai tongdi tai like subscribe khai so hingke ang ready wngoi bo jagao thangui tong hinui tongkhana norok bo ang tini kaisa interview rwna thang tongo ani interview tongo hingke abo norok saimano wngkhe comment box thangai comment khai singri mano hingke ang norok no sanai hingke ang tabo thangui tongo gari kanani bagoi hingke yang sin par lama aske bolong kha mwsa tonge tongthok toksing tongsuo hingke babu khe ani bwskang himui tongo hingke chwng katungo phaikhe no tom kaisa mani rekha hingke abo bai tabuk thangui tongo tabuk hingke dosrama oro sokpaikha hingke chwng tabuk madop jora thanai hingke chwng tom bai madop jora phaikha madop jora phaimani pore madopni theke taisa motor stand jora phaikha hingke motor stand ni hingke tabuk thangui tongo ayang interview mane rwmani jagao hall bwkhak hingke oro kisa onko red light klai tongmani bagui oro bathakgui ma tongkha hingke chwng tabuk thangnai ah jagao hingke iko interview rwma jagao finally phai sokpaikha ang hingke borok hingke sia puilapro akon puila thangma ba kebo sia ta ayang tola tise hapnani nai tongoi laio hingke ayang tui kaisa lama tongo yang tui se hapjaknai ayang tui hingke minister rok jikun rok phaikha hingke hapmani oko manikhe tamoni sanai main door ta hingke yang hingke je korok chief guest rok hamani yangtui rok program rok wngthok rogo hingke yang tui se chwng habo hingke tabo oro haboi achugui nai ang ayang bwkhak borok bo asuk phaibai ako kom nokho hingke angkhe 10 minute swkang sokpaikha 11 ta tamia kho tabuk bo 11 ta ni simi suru wngnai hingke bwskango thangai asugui suano borok kwrui ba hingke chwng serial number wise signature rok khaiui tabuk je signature rok khaijak rok hingke tei side khaksa bwkhak asugui ma tongo bagui chwng asugui tongo hingke yang dol katal bo khela chijagui tongo bo tam hinui sak khanai naidi norok Iko beri hit penuh di bono. aing tei masa beri hit tong him komo beri hit yang masih diba hingke o hall bising tike ikomti hai hingke je hasalni ayang koila sohor Debbarma nogor ni no hingke bwskango puila borok no swkang interview nao hingke tai ayang serial number rwnai rok signature rwnai rok hingke line basai ma tongkho hingke yang o sakao tongnai rok hingke hasalni borok no swkang interview naragui khe nogoro hwnani bagui bongno swkangnai tongkha hingke chwngke gana hinui chwngno tongo gari hinui sama bagui asukma tongkha hingke ang paibai akui yang GB ni first gate o ongkhorui no phaikha hingke ayango tongfru video khaina naimani interview o tam swngjak hinui baba bai swngjagui abo sabaima phaisio video khainani muitu kwrui kha yang phaise kisa video khaisio ang hingke dosramo sokpaikha tabuk oro kisa cold drink mongana hinui hingke chwng gari bo mali ayang madopni siming dosram chomni jora himui ma haikha o satungo gari rok ekdom tamoni sanai kosokna somoi ta gari maya asike himui ma haikha satung puroni jini ma satung boko sama haiyung toisio ani to bisi gari gakhebo tamjani haiyung jago ang hingke bai sono muya rohnani hinui kisa muya phaimani hingke bai no khugui tongo khugui ke omsuk wngkha hingke borok o bahai no kolok khe tlangnai bazar ni paima haike hingke khugui tong khugbai ako teibo tongkho sari kaham ke watim phai tongo hingke ayang kisa ongko khajak bela hingke ayang tui haimani ar kisa watim ang jomkha hingke bisaro abong kisi kisa kisa kana ando sam kisa kana maro pero kisa oro hingke bin nok tangjak hingke bonor mang khao tos samjak ke thap chatro anra bin nok chami ata bogo samya kon thang gondar nangjak asad marso
ama mama song tong ke ba ke bori ne ba wa ga dra wa ro tan ke ba mama song tong te ke ba am chiri ri ke ri nei ang smar phachu habe nang bono ang mang ar bisiru ang bon ma kin sama na chu sa ekdom pa ha ki sao chikon chiku pai tu phadro nok nok khana wa shapro ko ti ka she video ko sector kha ti sa aprun chai ti sa chen sin khata hingke ta kisa salai jau gana muri bai chanachur bo mosakri jachti hebo kish pai tu phebla muri chana ni bai hin saung kiba pai tu phedi hin sawo yang bo hingke pai ti phekya bo abono khia salagena hingke babu bo bazar thangmani phaikya bazar thangpro egg roll kaisa pai tu phedi hin samoi egg roll pai tu phekya hingke chagrana tabuk tinini bagui video amsugna sinai hingke norok chajagui tongkhe like khaidi tai share khaidi subscribe khaidi norok bai taisa haino malai nai katal video o।